Hai semua, Anda tengah dengar Suara Alam, podcast khas untuk kita bincang isu-isu alam sekitar dari sudut falsafah dan etika. Saya Sharon Francis. Dan saya Jessica Jais. Terima kasih sebab sudah luangkan masa untuk mendengarkan perkongsian kami pada hari ini. Topik kali ini memang cukup dekat di hati kita, terutama kita orang Sabah, yaitu krisis air bersih. Ramai orang sangka Sabah ini kaya dengan air, Sharon. Sebab orang cakap, sungai besar ada, hujan pun turun selalu. Tetapi realitinya, banyak orang kampung kita masih bergelut untuk mendapatkan sumber air yang bersih. Betul tuh Jessica, tahun lalu di Desta ada lapor kampung di Pita Sabah masih terpaksa ambil air sungai berlumpur untuk diminum, masak, dan mandi. Sedangkan air bersih ini ialah hak asas untuk semua manusia. Tapi Jessica, masalah dia sekarang bukan sekadar teknikal seperti pipe rusak, tidak cukup bekalan air, dia ada dilema moral juga. Betul tuh Sharon, coba kita tengok kenapa kawasan-kawasan bandar besar macam Kota Kinabalu, Pinampang, Inanam, air bersih senang saja untuk dapat. Tapi bila kita ke kampung pedalaman, susah betul orang-orang kampung untuk dapatkan sumber air yang bersih. Betul, soalnya sekarang adilkah macam tuh? Sedangkan orang kampung pun rakyat Malaysia juga, mereka pun layak dapat hak yang sama, termasuk hak untuk air bersih. Inilah yang menjadi dilema etika. Patutkah kita hanya utamakan kawasan yang ramai orang tinggal, sedangkan semua pun manusia juga, Sharon? Tidak kira dimanapun, kita semua perlukan air bersih untuk hidup. Tambah lagi sekarang, kita tengok sekarang banyak proyek pembangunan, pembalakan yang menyebabkan sungai tercemar. Bila sungai rosak, siapa yang susah? Orang kampung juga. Betul tuh Sharon. Jadi di sini kita kena tanya balik diri kita sendiri. Nilai mana yang kita pentingkan? Pembangunan ekonomi semata-mata atau keseimbangan alam dan hak semua orang untuk mendapatkan sumber air yang bersih? Dari sudut falsafah pula, kita boleh tengok guna teori utilitarianisme yang kata tindakan itu betul kalau bawa manfaat yang besar pada semua orang. Tapi Sharon, kalau kita guna teori ini secara sempit, nanti komuniti kecil macam kampung dan luar bandar akan terus terpinggir. Sebab orang pikir tidak ramai pun sana, kita fokus saja lah di bandar. Kan, padahal kesejahteraan negara ini tidak kira di bandar atau di kampung. Kalau orang kampung sehat, ada air bersih, produktiviti pun meningkat yang menyebabkan ekonomi kita pun stabil. Betul tuh Sharon, saya setuju. Oke Sharon, dari sudut etika alam sekitar, kita tidak boleh abaikan hak alam semula jadi. Sungai, hutan, tanah, semua ada hak untuk dijaga dan juga dipelihara. Tapi bila sungai kita tercemar sebab pembalakan harap, pembuangan sampah, akhirnya kita juga akan terima akibatnya. Oke, kita ambil contoh di Sungai Kim Kim di Johor pada tahun 2019. Bahan kimia kena buang dalam tuh sungai. Dia menyebabkan lebih 6.000 orang jatuh sakit dan sekolah di sana pun kena tutup. Betul tuh Sharon, Sabah pun tidak terkecuali daripada kes-kes ini. Sungai-sungai di pedalaman makin tercemar, ekosistem pun rusak. Orang kampung pun susah juga untuk dapatkan sumber air yang bersih. Jessica, isu air bersih ini juga ada kaitan dengan matlamat pembangunan Mampan yang ke-13, yaitu tindakan terhadap perubahan iklim. Betul tuh Sharon, cuaca semakin tidak menentu, kemarau panjang, banjir pun wah luar biasa. Semua itu akan mengganggu bekalan air bersih kita. Tahun lalu Sharon, saya dengar yang saya ada baca di akhbar, ini berlaku di Kedah. Empangan air semakin susut, lepas itu teruk sebab kemarau. Sawah padi pun terjejas, orang pun susah untuk mendapatkan sumber air yang bersih. Sabah pun pernah rasa musim kemarau yang panjang, Jessica. Air di sini terpaksa dicatu. Kalau kita tidak jaga alam, tidak serius tangani perubahan iklim, masalah air bersih akan makin kritikal. Betul tuh Sharon, memang inilah yang saya nampak sekarang. Oke, baiklah Sharon, apa pendapat kau tentang krisis air bersih ini? Kalau saya akan share, bagi saya isu air bersih ini dapat membuka mata kita semua, bukan setakat bergantung kepada pihak kerajaan. Kita sendiri kena ubah cara hidup kita. Contohnya, jangan membazir air, kita haruslah menjaga sungai, dan jangan sesekali mencemarkan alam sekitar. Oke, kalau saya pula Jessica, saya pun ada belajar satu perkara penting,
yaitu keadilan alam sekitar tuh mesti untuk semua orang. Tidak kira orang yang ada di kampung ataupun yang di bandar. Sebab air bersih ini adalah bukan kemewahan, tapi dia adalah keperluan hidup. Betul Sharon. Harapnya lepas ini semua pihak lebih serius. Sama-sama kita jaga air, jaga alam demi masa depan generasi yang akan datang. Betul? Oke lah, itu saja perkongsian kami dalam Suara Alam kali ini. Terima kasih karena sudi dengar. Jumpa lagi di episode seterusnya. Jaga diri, jaga alam, sayangi bumi kita. Bye semua!